Chema. No es mentira, sino que más bien es una especulación en función a los testimonios y en función a evidencia material que en el fondo no existe. Las conclusiones de ustedes es de que los 43 normalistas no fueron incinerados en este basurero de Cocula Guerrero. Sí, mire, si uno mira el problema de los testimonios, en toda la vegetación y en la basura que se encontraba en la pendiente. No existen en la vegetación ni en la basura. Chema. La hipótesis planteada en función de testimonios no puede ser. Por otro lado, los que se encontraron en el basurero de Cocula están incinerados. Chema. Una incineración con un fuego externo. Una incineración con un fuego externo, una vez más se requiere